Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Putri Nadela dari Siti Kesamadanan Cirebon, Prodi D3 Keperawatan. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk melancarkan jalan napas dan meningkatkan kapasitas vital dan ventilasi paru. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Apa benar dengan Ibu Dila? Ya benar. Saya lihat gelangnya dulu ya Bu. Ya benar. Ibu, saya Putra Nadela dari Stikes Ahmad Dahlan Cirebon. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk membersihkan jalan napas dan meningkatkan kapasitas vital dan ventilasi paru. Waktunya kurang lebih 10 menit, tempatnya di sini. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Kalau begitu, saya siapkan alat-alatnya terlebih dahulu ya Bu. Ibu, baik, alat-alatnya udah siap. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita membaca basmalah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu, di sini saya akan mengecek suara napas Ibu terlebih dahulu ya Bu. Ibu tarik napas, keluarkan lewat mulut. Tarik napas lagi Bu, keluarkan lewat mulut. Mari Ibu, saya bantu untuk duduk. Ibu, saya akan mengajarkan terlebih dahulu kepada Ibu bagaimana caranya menarik napas dalam. Saya ajarkan terlebih dahulu ya Bu. Tarik napas lewat hidung, keluarkan lewat mulut sebanyak 3 kali ya Bu. Nah, nanti Ibu mencontohkannya setelah 3 kali itu Ibu saat mengeluarkan lewat mulut itu Ibu bisa batuk yang kencang sebanyak 2 kali ya Bu. Baik. Ibu bisa pegang sendiri. Ibu ikuti instruksi saya ya Bu. Ibu tarik napas, keluarkan lewat mulut. Tarik napas lagi Bu, keluarkan lewat mulut. Ini yang terakhir Ibu bisa nanti batuk kencang ya Bu. Ibu tarik napas, keluarkan lewat mulut. Ibu bisa batuk yang kencang. Ini saya ambil ya Bu. Betul, mulutnya ingin saya bantu bersihkan atau bersihkan sendiri? Sendiri aja. Ini Ibu bisa minum dulu. Baik Bu, saya bantu untuk tidur lagi atau ingin seperti ini? Tidur lagi aja. Baik. Silakan Ibu. Baik Ibu, saya akan mengkaji ulang ya Bu suara pernapasan Ibu. Punten Bu. Ibu tarik napas, keluarkan lewat mulut. Tarik napas lagi, keluarkan lewat mulut. Baik. Ibu, suara napasnya udah nggak seberat tadi ya Bu pas awal. Bu, gimana kondisi Ibu saat ini? Udah lebih baik.
napasnya sudah mulai membaik. Iya, sudah. Ibu, tindakannya sudah selesai. Alangkah baiknya kita membaca hamdalah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bu, kalau begitu saya berikan alat-alatnya dulu ya, Bu. Ibu, saya telah selesai membereskan alat-alatnya. Ibu, kedepannya Ibu lebih banyak meminum air putih ya Bu, supaya bersihan nafas Ibu lebih efektif lagi. Kalau begitu saya undur diri, saya akan kembali lagi pukul 12 untuk memberikan Ibu makan. Kalau begitu saya permisi ya Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih, Bu. Sama-sama.